nasıl yaparsınız? Nasıl? Devlet için. Devlet için! Ben yıllarca vicdan azabı taşıdım. Hepinizin yaşaması için onu öldü göstermek tek yoluydu. Kanımdan, canımdan oğlumu görmeyip sormamaya ant içmedim. Ben yıllarca oğlumu görmediysem bağrıma bir taş daha basar başuluyu da görmezdim. Allah'ın her günü kellem koltukta dolanmak kolay mı sanırsınız? Yalanların en büyüğünü söyledim. Cezanı çekeceksin. Derhal terk et bu sarayı. Derhal! Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.